fiefia ke ʻoatu ʻa e talitali loto māfana ki he taha kotoa pē he houa ko eni. Ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻa e talafungani pea mo e ongoongolelei ko eni, ke hoko ʻa e polokalama ko eni ko e tāpuaki pea mo e fakamoʻui ki homou ngaahi laumālie. Fakamālō foki he kau hiva, kau talavou mo e kau finemui ʻa Puapua, he fakahoko fatongia ʻi he houa ko eni, ko e pōpoaki fakaʻofoʻofa ne mou fakahoko mai e hiva. Pea kimuʻa pē ke tau kamata, fakaafeʻi pē laumālie kotoa ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ai pē kiate koe ʻi he fakakoloa e houa ko eni. Mau kei kole ai pē Tamai ho Laumālie ke ne hanga ʻo faitāpuekina ʻa e polokalama pea mo e malanga ʻo e houa ko eni. ʻĒmeni. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe fakahoko ʻi he lea talitali, ko e kaveinga ʻo e pō ko eni ko e kaveinga faingataʻa ʻaupito. Pea ko e kaveinga ia ʻoku pelepelengesi. Ka ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu, pea u kole fakamolemole ki ha taukei folofola, kae fakahoko atu muʻa ʻa e malanga ʻo e houa ko eni, ʻoku ʻikai ke fakataumuʻa ʻa e kaveinga ko eni ko ha taumuʻa fakapolitikale. Koeʻuhi ko e hoko e ngaahi faingataʻa ʻi māmani, pea tokolahi ʻa e niʻihi kuo kamata ke nau fakafehuʻia ʻa e ʻOtua ʻi heʻenau moʻui. Pea ko e polokalama pea mo e kaveinga ko eni ʻoku fakahoko atu pē ia ke tokoni ki he ngaahi fehuʻi, kae ʻumaʻā e tālafili kotoa pē, fekauʻaki pea mo e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e ngaahi faingataʻa ki heʻetau moʻui. Ka ʻoku ou tui pē ʻi he tokoni ʻa e Laumālie he efiafi ko eni, te ne hanga ai ʻo faitāpuekina ʻa e ngaahi veesi folofola kuo teuteu ke tau ako mei ai, pea lava ai ke mahino kiate kitautolu pe ko e finangalo nai ʻo e ʻOtua ke hoko mai ʻa e faingataʻa pea mo e mate kiate kitautolu ʻi he māmani ko eni. ʻIo, kuo ʻalu ʻa māmani ia ke toe fakautuutu ange ʻa e lahi ʻa e faingataʻa ʻi heʻetau nofo he māmani ko eni. Ko e vela ʻoku hoko pē ia meimei ʻi he taʻu kotoa pē ʻi he ngaahi feituʻu angamaheni. Ko e tau, ko e mate, ʻekisiteni, mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē ʻi māmani ʻoku ʻalu ia ke toe fakautuutu ange. Pea mou hanga ʻo fakatokangaʻi ange hoʻo fanongo ʻi he ʻaho ni. Ko e sunami, naʻe hoko pē ia ko e talanoa ʻo e kuohili. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe hoko ia ko e talanoa ʻo e kuohili, ko e sunami ko hotau talanoa ia he ʻaho ni. Naʻa tau tupu hake pē ʻi he fonua ni, pea tau fanongo pē naʻe ʻi ai e ngaahi peau kula, mo e ngaahi fakatokanga naʻe hoko mai he kuohili. Ka ʻi he ʻaho ni, ko hotau talanoa ia. Ko ʻetau talanoa ia he ʻaho ni, ʻa e talanoa ʻo e sunami. He ʻoku tau sio tonu, pea ʻoku ongona, pea fakatokangaʻi kitautolu, meimei ki he māhina, pea mo e taʻu kotoa pē ʻa e hoko mai ʻa e faingataʻa. ʻIo, pea ʻoku ʻalu ʻa māmani ia ke toe fakautuutu ange ʻa e faingataʻa. Ka ko e finangalo nai eni ʻo e ʻOtua ke hoko e ngaahi meʻa ko eni? Taha e talanoa fakaloloma, mo e ngaahi faingataʻa ne hoko hoku kiʻi fāmili, ko e mālōlō ko ia ʻa hoku taʻokete ʻi he ʻekisiteni. Pea ʻoku ou tui ko e mālōlō ko eni, ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ai e fifili, pea mo e fakafehuʻi kiate au, ʻi he taimi lahi, ʻa e ʻuhinga e meʻa naʻe hoko ai. Ka ko e tali ko ē ki ai, ʻoku ou tui ʻe lava tokoni mei he ngaahi folofola ʻo e houa ko eni, pe ko e hā nai hono ʻuhinga naʻe hoko ai, pea mo hono taumuʻa. ʻIkai ke tau toe sio ki ha tohi kehe ʻi he houa ko eni. Tuku pē muʻa ke tau vakai ki he folofola. Ko e hā koā e fakahinohino ʻa e folofola fekauʻaki pea mo e tali ki heni. Tau kamata pē ʻi he tangata tūtui, talamai he tangata ko eni, naʻa ne tō ai ʻa e tenga ko eni. Pea taimi ko ē naʻa ne laku ai, pea ne tō ai e tenga, talamai, ne tupu fakataha hake ai ʻa e uite pea mo e tea. Hā nai e meʻa ʻe fai ki heni? Naʻe anga fēfē? Ne tō ʻe ia e tenga ko eni, ʻa e uite, kae ʻohovale ange pē kuo tupu hake pea mo e ʻakau kehe ia. Ko hai nai naʻa ne tō ʻa e ʻakau ko eni? Mātiu vahe 13 veesi 37. Pea lea ia ʻo pehē ange kiate kinautolu, ko ia naʻa ne tūtuuʻi ʻa e tenga lelei, ko e foha ia ʻo e tangata. Fakatokangaʻi ange eni. Ko ia naʻa ne tūtuuʻi ʻa e tenga lelei, ko hai ia? Foha ia ʻo e tangata. Tau pehē pē ko Sīsū ia. Ko e ngoue, ko e māmani ia. Ko e tenga lelei, ko e fānau ia ʻo e puleʻanga. Sai, tau toe kiʻi foki siʻi pē, ke tau hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e kaveinga ko eni. Talamai kiate tautolu, ko māmani, ko e ngoue ia. Ko e tangata tūtuuʻi, ko hai ia, ʻo e tenga lelei? Ko e foha ia ʻo e tangata, pe ko Sīsū ia. Talamai, ko e tupu hake ko ē e tenga lelei, ko e fānau ia ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ko e tenga kovi, ko e fānau ia ʻo e tokotaha angakovi. Ko hai nai naʻa ne hanga ia ʻo tūtuuʻi eni? Manatuʻi foki naʻe tupu hake ʻa e ʻakau lelei, pea tupu hake pea mo e ʻakau kovi. Ko e tupu hake ko ia ʻa e tenga lelei, hoko ko e ʻakau lelei, ko e fānau ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hai naʻa ne tūtuuʻi ia? Ko e foha ia ʻo e tangata. Kae tupu hake pea mo e tenga kovi ko eni, ʻalu hake ko e ʻakau kovi, ko e fakataipe ia ʻo e fānau angakovi, pea ʻoku tala mai kiate kitautolu, ko e fakatupunga ia ʻe he fili, ʻa ia naʻa ne tūtuuʻi ia ko e tēvolo. Tala mai ko e māmani ko e ngoue ia. Pea ʻoku ʻi ai e tenga lelei naʻe tō, pea tupu hake ia ko e fānau ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko hai naʻa ne tūtuuʻi ia? Ko e foha ʻo e tangata. Sai. Pea ʻi he tupu hake e tenga lelei ko eni, tala mai ne toe ʻasi hake pea mo e ʻakau kovi, ʻa ia ʻoku tupu hake ia mei he tenga kovi. Ko hai naʻa ne tō ia? Tala mai Mātiu vahe 13 veesi 39, ko e fili ia naʻa ne tūtuuʻi ia, ko e tēvolo ia. Sai. Ko hai naʻa ne tūtuuʻi ʻa e tenga kovi ʻo tupu ko e fānau angakovi? Ko hai naʻa ne tūtuuʻi ia? Ko hai? ʻAi e foʻi lea ʻuluaki. Ko hai? Ko e fili naʻa ne tūtuuʻi ia, ko e hā ia? Ko e tēvolo ia. Ko e hā e hingoa ʻe taha e tēvolo? Fili, ko ia. Ko e hā e toe hingoa ʻe taha e fili? Tēvolo, ko ia. Sai. Fakatokangaʻi ange. Ko e ngāue ʻa e foha ʻo e tangata, ke ne tūtuuʻi ʻa e tenga lelei, pea tupu hake ia ko e fānau lelei, ko e fānau angalelei ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kae anga fēfē tupu hake ai e fānau angakovi? Tala mai he folofola, naʻe ʻikai tūtuuʻi ia ʻe he foha ʻo e tangata. Naʻe tūtuuʻi ia ʻe hai? ʻE he fili, pea ʻoku ui e fili ko eni ko hai? Ko e tēvolo ia. Ko hai e tēvolo? Sētane. Ko ia. Sai. Mei he talanoa ki he veesi pē ko eni, ʻoku mahino mai ai meiate kitautolu, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi ngāue ʻa e hā? ʻA e tēvolo. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko hono tūtuuʻi e hā? Tenga lelei, ʻo hoko ia ko e fānau ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e ngāue ʻa e tēvolo, ko hono tūtuuʻi ʻa e tenga kovi, pea tupu leva mei ai ʻa e fānau ʻa hai? ʻA e tēvolo. Mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fakakaukau ko eni ʻi he efiafi ni. Tau kiʻi sio ange ki ha kiʻi puipuituʻa mo ha talanoa nounou, fakamāʻopoʻopo nounou ʻo e tēvolo, pe ko e fili, ʻa e tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo tūtuuʻi ʻa e tenga ko ia ʻoku kovi, pea tupu mei ai ʻa e fānau ko ia ʻoku kovi. Fakahā vahe 12 veesi 7. Pea naʻe fai ʻa e tau ʻi langi, ko Maikeli mo ʻene kau ʻāngelo, naʻa nau tauʻi ʻa e fuʻu ngata. Ka naʻe tau ʻa e fuʻu ngata mo ʻene kau ʻāngelo, ka naʻe ʻikai ke nau ikuna, pea naʻe ʻikai ʻilo ha potu ʻi he langi. Pea naʻe lī ki tuʻa ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa ko ia ʻoku ui ko e tēvolo, ko Sētane, ʻa ia ʻoku ne kākaaʻi ʻa fē? ʻA māmani kātoa. Naʻe lī ki tuʻa ki he fonua, pea naʻe lī ki tuʻa mo ia ʻa ʻene kau ʻāngelo. Tala mai ko Sētane. Naʻe fai e tau ʻi he langi, pea naʻe kapusi ia ki māmani, mei he langi, kapusi ia mei he langi, fakataha mo ʻene kau ʻāngelo. Hoko atu e fakamatala ʻi he tohi ko ia ʻa ʻIsikeli, tala mai, naʻa ne haohaoa ʻi ho hala mei ho fanauʻi ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe ʻilo ai ʻiate koe ʻa e angahala. ʻE Lusefā, ko e foha ʻo e pongipongi, hono ʻikai tō hifo koe mei he langi, hono ʻikai tuʻusi ki lalo koe ki he kelekele. He naʻa ke pehē ʻi ho loto, te u ʻalu hake ki he langi, te u fokotuʻu ke māʻolunga hake ʻa hoku nofoʻanga ʻi he ngaahi fetuʻu ʻo e ʻOtua. Te u tatau mo ia ʻoku māʻolunga taha pē. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē kitautolu e talanoa ko eni. Ko ʻeku lau atu pē au e veesi ko eni ke fakamahino. ʻA e tokotaha ko eni ko e fili, ʻa Sētane, ʻa e fuʻu ngata lahi, ʻa e ngata motuʻa, ʻa e talākone, ko ia naʻe kapusi hifo ko ē mei he langi pea ʻalu hifo ai mo ʻene kau ʻāngelo ki māmani. Ko e tokotaha eni ʻoku ʻuhinga ai ko ē ʻa e kovi ʻi māmani. Ko e tokotaha eni naʻa ne tūtuuʻi ʻa e tenga kovi ʻi māmani ʻo tupu ai ʻa e kakai kovi mo e faingataʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi māmani. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi ange eni. Hā nai hono ʻuhinga meʻa naʻe haʻu ai ʻa e fuʻu tēvolo e fili ki māmani? ʻIkai ke fie ʻalu atu ki Puluto, pe ko Nepitiuni, pe ko Sātuna, pe ko fē fua. ʻIkai ke fie ʻalu atu ki he ngaahi feituʻu ko eni. Kae haʻu ki māmani. Why Earth? ʻIkai ke fie ʻalu atu he ngaahi palanite ko ē. Sai. 2 Kolinitō, vahe 4 veesi 9 ʻoku talamai kiate kitautolu. He ko e siofiaʻanga ʻa māmani ki he kau ʻāngelo mo e kakai. ʻOku ʻikai ke fuʻu maʻu ha fakamatala fakaikiiki ki he ʻuhinga ko eni, ka ko e tokoni pē eni ki he tali e fehuʻi. Fakalavelave ki ai. Hā nai e ʻuhinga meʻa naʻe ʻikai ke fie ʻalu ai ki ha palanite kehe, kae haʻu ai ki māmani. Fakatokangaʻi ange ko māmani he taimi ko eni, ko e siofiaʻanga ia ʻa e kau ʻāngelo pea mo e kakai. ʻI he taimi ko ē naʻe fakatupu ai ʻe he ʻOtua ʻa māmani, kei foʻou ʻa māmani, pea ngaohi pea mo e tangata ʻo ʻomi ki māmani. Pea ʻi he taimi ko eni naʻe kei pēpē ʻa māmani ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Ko e anga pē eni e fakaofiofi ʻo fakatatau ki he fakamatala, ngalingali. ʻI he hili pē ko ia hono ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa māmani, taimi nounou mei ai kuo hoko ʻa e tau ko ia ʻi he langi. Pea koeʻuhi ko e hoko ko ia e tau ʻi he langi, pea kapusi ai ʻa Sētane mei he langi, ʻo ne ʻalu hifo ai. ʻIkai ke toe fie ʻalu ʻa Sētane ki ha ngaahi palanite kehe. Koeʻuhi naʻe ʻilo ʻe Sētane, ʻoku kei foʻou, ʻoku kei pēpē ʻa māmani ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe hifo ai ki māmani, ke ne feinga ke ne ikunaʻi ʻa māmani, ʻoku kei foʻou, ʻoku kei pēpē mei he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻa e talanoa, ne hoko mai ai e angahala ki he ʻuluaki ongo mātuʻa. Hoko mai e angahala ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, pea mei ai ʻa e tukuʻau mai ʻa e angahala pea mo e kovi kotoa pē ʻi he maama ko eni. ʻIo, naʻe puke fakamālohi ai ʻe he tēvolo mei he ʻaho ko ia ʻa māmani koeʻuhi pē naʻe kei pēpē ʻa māmani ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua. Faingofua ange ke haʻu ki māmani ko ʻene kei foʻou. Teʻeki ai ke makatuʻunga pea tokolahi ʻa e kakai māmani. Hangehangē ko e ʻuhinga ia ne fili ai ʻe Lusefā, ʻe Sētane, ʻa māmani ke hifo ʻo feinga ke ne hanga ʻo ikunaʻi. Ka ko ʻetau feinga foki he pō ni, ke tau hanga ʻo tali e fehuʻi ko ia. Ko e finangalo nai e ʻOtua ke hoko mai ʻa e faingataʻa? Ko e finangalo e ʻOtua ke ngoto e ʻāsika? Ko e finangalo nai e ʻOtua ke hoko e ʻekisiteni ʻi hala ʻo mate ai ʻa e kakai tonuhia? Naʻa tau sio ʻanenai ange, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua, ko e tō e tenga lelei ke tupu hake ai ʻa e kakai lelei. Pea ko e ngāue leva ʻa e tēvolo, ko hono tō e tenga kovi ke tupu hake ai ʻa e kakai kovi. Sai, mo e ngaahi ʻulungaanga kovi kotoa pē ʻoku hoko ʻi he maama ko eni. Naʻe toe fakamoʻoni pē ki ai ʻa Sīsū ki he meʻa ko eni. Talamai he taimi naʻa ne ako ai ha Sāpate ʻi he falelotu lahi, naʻe ʻi ai ha fefine naʻe fokoutua ʻi he faʻahinga mahaki fakaesino. Pea talamai naʻe hanga ai ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui ʻa e fefine ko eni. Taimi ko ē naʻa ne fakamoʻui ʻa e fefine ko eni he falelotu ʻi he ʻaho Sāpate, naʻe hanga he kakai Siu ʻo fakafepakiʻi mo lauʻi. Ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku ke fakamoʻui ai he ʻaho Sāpate, ʻoku tapu ia? Fakatokangaʻi e tali ko eni ʻa Sīsū. Meia haini ʻa e fefine ni, ko e ʻofefine ʻo ʻEpalahame, ʻa ia kuo haʻisia ʻe Sētane ʻi he taʻu ʻe 18 ni. Sai. Ko e ʻīsiu foki ko ē ʻi heni, ko e fakamoʻui ʻo e fefine mei hono faingataʻaʻia. Ka ke fakatokangaʻi ange ki he tali ko eni ʻa Sīsū. Talaange ʻe Sīsū ia, ko e puke e fefine ni ia, ko hono faingataʻaʻia fakaesino, ko e fakatupunga ia ʻe hai? Hai naʻa ne fakatupunga ia? Ko hai naʻa ne haʻisia e fefine ni ʻi he taʻu ʻe 18? Ko hai? Sētane. Pea neongo ai pē, pe ko e hā e faʻahinga fokoutua fakaesino ʻoku tau maʻu, fakatatau ki he lau ko eni, ko e haʻisia, pea ko e fakatupunga, pea ko e kovi kotoa ē ko eni, ko e ʻomi ia ʻe Sētane kiate kitautolu. Ka ʻoku toe ʻi ai e talanoa ʻoku toe mahino ange ʻa e talanoa ko eni ʻo Siope. Sai. Te ke toki maʻu koā faingamālie pea ke foki atu ki ʻapi ʻo lau e talanoa ko eni. Ka naʻe fai e fakataha lahi ʻi he langi, e taloni ʻo e ʻOtua, Pea naʻe haʻu ʻa e ngaahi foha ʻo e tangata mei he ngaahi feituʻu kehekehe ke fakafofongaʻi ʻa e māmani mo e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻi he fakatahaʻanga ko eni. Pea naʻe kau ʻa Sētane ʻi he haʻu ko eni. ʻA ia ko e ngaahi foha foki ʻo e tangata, fakatokangaʻi ange, ʻoku ui ʻa ʻĀtama ko e foha ʻo e tangata. Pea ngalingali ko e haʻu ʻa Sētane, koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo ikunaʻi ko eni ʻa māmani, ke ne fakafofongaʻi ai ʻa e foha ʻo e tangata, pe ko e ʻulu ia ʻo e tangata ʻi māmani, hili ange ʻene puke fakamālohi ko eni ʻa māmani. Ko e ʻuhinga ia mahalo naʻe haʻu ai ʻa Sētane ke ne fakafofongaʻi ʻa e fakataha lahi ko eni naʻe fai ʻi he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, Ko hoʻo haʻu mei fē? Mei heʻeku fakatakamilo ʻa māmani, ko ʻeku feʻaluʻaki fano ʻi ai. Ko e tali ia ko ē ʻa Sētane. Kuó ke tokangaʻi ʻa ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, he ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani? Talaange ʻe Sīsū, folofola ʻa Sīsū kia Siope, fai ai e fehuʻi ko eni. Ko e tangata haohaoa mo angatonu, ʻoku manavahē ia ki he ʻOtua, pea afe mei he kovi. Fakamatala ia ʻa e ʻOtua kia Sētane fekauʻaki pea mo Siope. Pea naʻe tali ʻa Sētane kia Sihova, ʻo pehē, Meʻa ni nai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻuhinga ai ʻa e manavahē ʻa Siope ki he ʻOtua? Fakatokangaʻi e tēvolo, ko e poto lahi. Fakatokangaʻi ange kiʻi talanoa ko eni, te ke oli ʻia ai. Pea ʻoku ou tui pē naʻe oli ʻia, hūfanga he fakatapu, ʻa e ʻOtua he kiʻi ʻatamai ʻo Sētane mo ʻene fakakaukau. Fakatokangaʻi ange eni. Fehuʻi eni ʻa Sētane, Meʻa ni nai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe ʻuhinga ai ʻa e manavahē ʻa Siope ki he ʻOtua? ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa Sētane, meʻa ni ko e manavahē ko ē ʻa Siope, pau pē ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku manavahē ʻa Siope ki he ʻOtua. ʻI ai e meʻa ʻoku manavahē ai ʻa Siope ki he ʻOtua. ʻA ia ko e anga e fakakaukau ko eni ʻa Sētane. Hoko atu leva ʻa Sētane, ʻIkai koā ʻoku ke ʻai ʻa e ʻā ʻo takatakaiʻi ia mo hono fale mo e meʻa kotoa pē ʻoku ne maʻu? Sio ki he ʻOtua, ko e meʻa ʻoku manavahē ai kiate koe, he ʻoku ke ʻai ʻe koe ʻā. ʻĀ ʻo maluʻi, takatakaiʻi ʻa Siope, takatakaiʻi mo hono fale, takatakaiʻi mo e koloa ko ia ʻoku ne maʻu. ʻI he tafaʻaki kotoa pē, ʻi he meʻa kotoa pē, kuó ke faitāpuekina e ngāue ʻa hono nima, pea kuo tupulekina ʻa ʻene koloa ʻi māmani. Sio ange fakamatala ko ia ʻa Sētane. ʻOsi ʻilo pē ʻe Sētane ia ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Siope. Ko e ʻuhinga meʻa ʻoku ke manavahē ai ki he ʻOtua Siope, ko hono ʻuhinga he ʻoku maluʻi ʻe he ʻOtua ʻa hoʻo moʻui, pea ʻoku ne fakatupulekina hoʻo koloa. Fakatokangaʻi e hoko atu ko eni ʻa Sētane. Kae mafao atu eni ho nima. Fakatokangaʻi ko ʻene talaange eni ki he ʻOtua. Ko Sētane eni ki he ʻOtua. Kae mafao atu eni ho nima ʻo tā ʻa ia kotoa pē ʻoku ʻaʻana, pea te ne lauʻikoviʻi koe ʻi ho fofonga. Sai. Fakakaukau ki heni. Ko hai naʻe talaange ʻe Sētane te ne taaʻi koe ko ē ʻa Siope? Sio ki ai. Sio ki he lau ʻa e veesi. Kae mafao atu eni, ko Sētane eni ki he ʻOtua. Kae mafao atu eni ho nima. ʻA ia ko e ʻuhinga eni kia hai? Ki he ʻOtua. Ko ia? Ko ia. ʻO tā ʻa ia kotoa pē ʻoku ʻaʻana, pea te ne lauʻikoviʻi koe ʻi ho fofonga. Sai. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa Sētane, mafao atu ho nima pea ke taaʻi ia. Hangehangē ʻoku ʻai ʻe Sētane ke tukuakiʻi ʻa Sīsū pe ko e ʻOtua, ko ia ʻoku ne fakatupunga ʻa e kovi kotoa pē mo e faingataʻa ki he māmani ko eni. Ka ʻoku mou hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e kiʻi poto ko ē ʻo Sētane he ʻaho ko eni, naʻe feʻunga pē ia mo hono kiʻi lahi. Ē? Pea ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku fanongo mai ʻa Sētane mei tuʻa ki heʻeku fakamatala ko eni. Ē? Pea ʻe loto mamahi lahi ʻaupito. Kae fakamahino ʻe he ʻOtua kia Sētane, ko hono poto ʻoku kei valevale ʻaupito ia. Fakatokangaʻi ange e tali ʻa Sīsū, ʻa e ʻOtua. Fakatokangaʻi ange e tali ʻa e ʻOtua. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, Vakai ʻoku ʻi ho nima ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻana, kae ʻoua naʻa ke hilifaki ho nima kiate ia. Ko e hā e ʻuhinga ko eni ʻa e ʻOtua? Ē? Ko e kovi mo e faingataʻaʻia ʻoku ʻi ho hā ia? ʻI ho nima ia ʻoʻou. Heʻikai te u ʻalu au ʻo ʻave kovi, mo e faingataʻaʻia, mo e tukuhāusia, mo e liʻekina, mo e mate kia Siope. ʻOku ʻi ho nima ia. ʻOku ʻikai ko au ia. Fakatokangaʻi ange. Fakamahino ʻe he ʻOtua heni. ʻOku ʻi ho nima ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻana, kae ʻoua naʻa ke hilifaki ho nima kiate ia. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo toe ʻomai mo e foʻi fakakaukau ʻe taha. Ko koe ia Sētane ʻoku ke fai e kovi, ko au te u fakaʻatā pe te u taʻofi. Kapau naʻe pehē ange ʻOtua he ʻaho ko eni, ʻikai, ngata ai. Heʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Pea te u toki lave ki he kehekehe ʻo eni ʻamui ange. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ke fakahoko e ngāue ko eni, ka ko e tokotaha kehe ia naʻa ne fakahoko ʻa e ngāue kovi ko eni. Sai. Pea naʻe ʻalu atu ʻa Sētane mei he ʻao ʻo Sihova, talamai, naʻe kamata leva ʻene hanga ʻo fakamamahiʻi ʻa Siope. ʻUluaki, naʻe haʻu e kau Sapeani, pe ko e kau Sipa, nau ō mai ʻo tāmateʻi kātoa e kau sevāniti ko ia ʻa Siope, naʻa nau tokangaʻi e fanga pulu ʻa Siope, pea nau hanga nautolu ʻo fetukutuku ʻa e fanga pulu. Ua ki ai, naʻe hoko mai ʻa e mana mo e fatulisi, pea mo e vela mei he langi ʻo fakaʻauha kātoa ʻa e fanga sipi ko eni ʻa Siope. Tolu ki ai, naʻe haʻu ʻa e kau Kalitia mei Pāpilone, pea nau hanga ai ʻo tāmateʻi ʻa e kau sevāniti kotoa pē ʻa Siope, pea nau hanga ʻe nautolu ʻo kaihaʻasi ʻa e fanga kāmeli, hūfanga fakatapu, ʻa Siope. Pea fakaʻosi leva, manatuʻi, ko e ʻosi pē e fakamatala sevāniti ʻe taha, hoko mai sevāniti ʻe taha. Ko ia pē naʻe hao ke haʻu ʻo tala mai e ngaahi meʻa ko eni kia Siope. Pea ko e fakaʻosi talamai, ne haʻu ʻa e sevāniti fakaʻosi ʻo talamai ai, Siope, naʻe fai ʻa e kātoanga fakafiefia ʻi he ʻapi ko ia e foha lahi ʻo Siope, pea talamai he kātoanga ko eni, naʻe ʻohovale ange pē kuo tō mai ha fuʻu ʻahiohio lahi, pea fakaʻauha ai e ʻapi ko eni, pea fakaʻauha ai, pea mo e ngaahi foha mo e ʻofefine kotoa pē ʻo Siope ʻo nau ʻauha. Ko e ngāue eni ʻa hai? Ko hai naʻa ne fakahoko e ngāue ko eni? Ko hai? Ko e ʻOtua pe ko Sētane? Mahino mai pē mei he talanoa ko eni, ko Sētane naʻa ne hanga ʻo ʻomi e ʻahiohio. Ko Sētane naʻa ne hanga ʻo tāmateʻi e kau sevāniti. Ko Sētane naʻa ne fakaʻauha e fanga monumanu. ʻE hoi fanongo he pō ko eni. Kapau ʻoku ʻikai ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mafi ʻo Sētane ʻoku lahi ʻaupito. Kapau ne hanga ʻo ʻomai e ʻahiohio, ʻo ʻomai ʻa natula ke haveki ʻaki e faʻahinga tangata, pea ʻoku ke pehē nai ʻi he houa ko eni, ʻoku ʻikai ke malava Sētane ke ne ʻomi e sunami, ke ne ʻomi e faingataʻaʻia? ʻIkai ke u fakafepakiʻi au e anga e ngāue ʻa natula, tupu ai e ngaahi ouau fakaenatula. Hoko pē ngaahi meʻa ko eni. Ka ʻoku kei malava pē mo Sētane ke ne hanga ʻo ʻomi kātoa ʻa e ngaahi faingataʻa fakaenatula kotoa pē ʻoku hoko ki he faʻahinga e tangata. Kae fakatatau ki he talanoa ko eni, ko e hoko mai ko ia ʻa e ʻahiohio ko eni, ko e ʻomi ia ʻe Sētane. Pea ke fakatokangaʻi ʻa e tali ʻa Siope ki he ngaahi meʻa kotoa ko eni. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toe toʻo atu ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. ʻE hoi fanongo he houa ko eni, kae ʻumaʻā kimoutolu meʻa mai he televīsone he houa ko eni. Taumaiā ke ʻiloʻi ʻe Siope ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ko eni. Taumaiā ke ʻiloʻi ʻe Siope ʻa e talanoa naʻe fai ʻi he loto langi. ʻIkai ke teitei lavelaveʻiloa ʻe Siope ia naʻe fai hono talanoaʻi mo hono tālangaʻi ʻa e meʻa ke fakamamahiʻi ai ʻene moʻui. ʻIkai ke lavelaveʻiloa ki ai ʻa Siope. Ko e meʻa pē naʻe ʻilo ʻe Siope, ʻoku moʻui ʻa hono koeli, pea ʻe tuʻu ia ʻi māmani he ʻaho fakamui. Pea tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻe hoko ki hoku sino, heʻikai pē te u toe tukulolo ki ha taha. Ko ʻeku ʻofa mo ʻeku faitotonu ʻe fai pē ia ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ka ʻoku mou ʻilo, naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Siope ia ʻa e talanoa ko ē naʻe fai he loto langi. Naʻe kei ʻofa pea faitotonu pē ʻa Siope ʻo aʻu ki he momeniti fakaʻosi. Pea ʻoku mou hanga ʻo fakatokangaʻi hoi fanongo he houa ko eni, ko e konga lahi ʻo e faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pē mo ia ʻi he māmani ko eni, ʻoku ʻikai ke misi ki ai ʻetau moʻui. Pe ko e hā nai hono ʻuhinga meʻa ʻoku fanauʻi mai ai pē ʻa e pēpē, pea mole ʻene moʻui? Ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku ʻalu ai pē kiʻi tamasiʻi, hoto ʻofaʻanga ki he ako, pea lele mai ha meʻalele ʻo tau ai ʻo ne siʻi mālōlō? Pea kamata leva ke tau fifili, ʻoku ʻi fē nai e ʻOtua? Hoi fanongo he pō ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻo fakahoko mai eni. Ne mei hanga pē ʻo fakaʻatā he taimi ʻe niʻihi. Ka ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku misiteli ia ki he faʻahinga ʻo e tangata? ʻI he ʻaho ko eni, naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke hoko e ngaahi faingataʻa ko eni kia Siope. Ka naʻe ʻikai ke misi ki ai ʻa Siope ia. ʻI he ʻaho ko eni, naʻe fai e talanoa ʻi he loto langi. ʻAho ko ē foki mai e ʻEiki, mahalo pē ʻe toki ʻuhinga kiate kitautolu ʻa e hoko mai ʻa e faingataʻa kiate kitautolu he taimi kotoa pē. Mahalo pē ʻe toki aʻu ki he ʻaho ko ia. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi he talanoa ko eni, naʻe mahino pē kia Siope ʻa ʻene faitotonu ki hono ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ngata heni. ʻIkai ke ngata heni ʻa e feinga ʻa e tēvolo. Talamai naʻa ne toe foki atu. Foki atu ki he ʻOtua, ʻi he mahino ki ai ʻoku ʻikai pē ke liliu ʻa e fakakaukau ia ʻa Siope. Ne foki ki he ʻOtua pea ne talaange, kae mafao atu eni ho nima ʻo ala ki hono hui mo hono kakano, pea te ne lauʻi kovi koe ʻi hono fofonga. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ko e ʻuhinga e foki ʻa Siope ʻo kole hangofua ke fakaʻatā ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku hangē ko ē ʻoku fakalea ʻe he tēvolo, ke fakalea ʻo pehē ngalingali ko e ʻOtua ko ia ʻoku ne fai ʻa e kovi. Ka ko ʻene ʻalu ke kole hangofua. Pea ko eni ia. Ne fakaʻatā pē ʻOtua, kae fakamahino pē ʻOtua ʻi he ʻaho ko eni, ko Sētane ʻoku ne ʻomi ʻa e faingataʻa. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, vakai ʻoku ʻi ho nima ia, ka ko ʻene moʻui pē ʻe tapu. ʻOku ʻi ho nima, ko koe ia te ke fakahoko e ngāue ko eni, ka ko e ngofua pē ia kuo ʻoatu, heʻikai te ke ala koe ki heʻene moʻui. Pea ʻalu atu ai ʻa Sētane mei he ʻao ʻo Sihova, ʻo ne taaʻi ʻaki ʻa Siope ʻa e ngaahi hangatāmaki mamahi, ʻo fai mei hono ʻaofivaʻe ʻo aʻu ki hono tumuʻaki. Tau ʻilo kotoa pē tautolu e talanoa ko eni, hoi fanongo he houa ko eni, naʻe faingataʻaʻia ai ʻa e moʻui ʻa Siope. Pea haʻu ai hono ngaahi kaungāmeʻa feinga ke fakalotofoʻi, aʻu pē ki hono ʻaho ko eni, ʻi he mōmeniti faingataʻa e moʻui ʻa Siope, ka naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha mōmeniti naʻe fakafehuʻia ai ʻe Siope ʻa e ʻOtua. ʻE hoi fanongo, ʻoku ou fakafetaʻi au kuo ʻi ai ha talanoa peheni ʻi he folofola. Pea mahalo pē naʻe ʻikai ke mahino ia kia Siope ʻi he ʻaho ko eni. Ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e misiteli ko eni ki he toʻutangata kotoa pē hoko mai ai, kau mai kitautolu he ʻaho ni, ke mahino ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e kovi ki he faʻahinga tangata, ka ko Sētane pē taha. Mahalo ko e ʻuhinga ia naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke hoko e ngaahi ʻū meʻa ko eni. Pea neongo pē naʻe puli ʻo ʻikai ke mahino ia kia Siope, ka naʻe tohi ʻa Siope ke mahino ki he toʻutangata kotoa pē ʻo aʻu ai kiate kitautolu he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ʻa e faingataʻa kiate koe pea mo au, ka ko e Siope, ka ko e Sētane pē ia ʻe taha ʻoku ne hanga ʻo ʻomi eni. Pea pē kiʻi meʻa mālie ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi heni. Pea fakamolemole pē ʻa siʻi kau fefine, kimoutolu ko ena ʻoku ʻi heni he pō ni, mo kimoutolu ko ia ʻoku meʻa mai ʻi he televīsone. Ko e kiʻi foʻi fakahua fakatupu fakakaukau pē eni. Hanga fakatokangaʻi ange eni. Pea ko e ʻuhinga ia ko eni ke ʻosi ko eni pea haʻu e Women Ministry ʻi tuʻa hē ʻo siʻi tafuluʻi au. Ko e anga pē eni ʻo e kiʻi fakatupu fakakaukau. Fakatokangaʻi ange eni. Haʻu ko ē tēvolo, ʻuluaki haʻu, haʻu ʻo toʻo ʻa e koloa ko ē ʻa Siope, fanga monumanu. Ē? Ua ki ai, pea ne hanga ʻo toʻo e hā? Fānau ko ē ʻa Siope. Sio? Ke fakamamahiʻi ʻa Siope. ʻA ia ko e ngalingali ko e toʻo eni ʻa e meʻa ko ē naʻe kau mo Siope. Toʻo eni ʻa e meʻa ko ē naʻe ʻofa ai ʻa Siope. Haʻu ʻanga ua, haʻu ʻo ala ki he moʻui ʻa Siope. Feingaʻi ʻa Siope ke loto foʻi, pea lea fakataukae ki he ʻOtua. Ko e taimi naʻa ku lau ai e kiʻi talanoa ko eni pea u pehē, naʻe ʻi fē hoa ia ʻo Siope? Ha meʻa naʻe ʻikai ke fakakaukau ai e tēvolo ke toʻo atu mo ʻene moʻui. Kae loto mamahi foki ʻa Siope. Ngalingali kiate au, naʻe ʻosi ʻilo pē ia ʻe he tēvolo ʻa e kau pē hoa ʻa Siope mo e tēvolo. He naʻe ʻikai ke teitei fie ala e tēvolo ia ki ai. Ka ko e ʻuhinga foki ia naʻe kau foki mo hono mali, hono fakalotofoʻi ʻa Siope. Ko ia, ē? Faʻa hoko pē ha meʻa pehē ʻi ʻapi, Poasi? ʻIkai? Hao, ē? Sai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ia ke fakatupunga ai ha tālanga mo ha teolosia, ʻikai. Ko e fakatupu fakakaukau pē ke mou malimali mai he efiafi ni. Sai. Siope vahe 1 veesi 2. ʻI he ngaahi meʻa ni kotoa pē, naʻe ʻikai angahala ʻa Siope pe tuku ha kovi ki he ʻOtua. Fakafetaʻi. He ʻoku tā mai ʻe Siope e sīpinga, neongo e hoko mai ʻa e faingataʻa, neongo e hoko mai ʻa e mamahi, neongo e hoko mai e faingataʻa fakaenatula, talamai, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha angahala ia ʻa Siope. Pea ʻoku mou ʻiloʻi, ko e talanoa ko ia ʻo e finemui, ʻa eni ko ē naʻe maʻu mētali koula mei he tuʻi. ʻA e kiʻi hiva ko ia naʻa ne hiva ai, ko e talanoa mālie ʻo e talanoa ko eni. ʻO ʻene talaloto, ʻa e neongo e hoko mai ʻa e faingataʻa, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha mōmeniti naʻa ne fakafehuʻia ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui ko e sīpinga naʻe ʻomi ʻe Siope, ko e sīpinga ʻoku totonu ke tau muimui ki ai ʻi he ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui. Sai, tuku ange ke tau kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou ʻa e talanoa ko eni ʻo Siope. ʻUluaki, ko hai naʻa ne ʻomi ʻa e faingataʻa ki he moʻui ʻa Siope? Ko hai? Ko e ʻOtua pe ko Sētane? Sētane. Sai. Ua ki ai, ko hai naʻa ne hanga ʻo kaihaʻasi ʻa e fanga monumanu kotoa pē ʻa Siope mo tāmateʻi ʻa e kau tamaioʻeiki pe ko e kau sevāniti ko ia ʻa Siope? Ko hai naʻa ne fai ia? Sētane. ʻOsi mahino pē ia ko Sētane. Tolu, ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻomi e ʻahiohio ke fakaʻauha ʻaki e ngaahi foha mo e ngaahi ʻofefine ko ia ʻo Siope? Hai naʻa ne ʻomi ia? Sētane. ʻOku ke pehē ʻe lava ʻe Sētane ʻo ʻomi ha sunami? Kapau ʻoku ne lava ʻo ʻomi ʻa e ʻahiohio, ko e hā e meʻa he ʻikai te ne taʻelava ai ʻo ʻomi ha faingataʻa fakaenatula ki he faʻahinga ʻo e tangata? Naʻa ne lava heni ʻia Siope, pea ko e hā e meʻa he ʻikai te ne taʻelava ai ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻi māmani? Ko hono fā, fakatokangaʻi ange. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻi he taimi ʻe niʻihi ʻo fakaʻatā ʻa e faingataʻa ke hoko mai ki heʻetau moʻui, ke ʻahiʻahiʻi ʻa ʻetau faitotonu pea mo ʻetau ʻofa. Fakatokangaʻi ange. ʻE ʻi ai e ngaahi taimi ʻe niʻihi ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e faingataʻa, pe ko e hā pē ha faʻahinga faingataʻa, ke hoko mai ki heʻetau moʻui, ke ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻetau hā? Faitotonu mo ʻetau ʻofa. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ka ko Sētane ia, ko e tokotaha faihia ia, ʻa ē ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e kovi ki he māmani ko eni. Ko Sētane ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e ngaahi faingataʻa ko eni. Pea ʻi heʻeku tui ʻaʻaku ki he tali ʻo e fehuʻi, tokoni ki he tālanga ʻoku fai, mo e fifili ʻoku fai ke hoko mai ʻa e ngaahi faingataʻa ʻi māmani. ʻE hoi fanongo ʻi he pō ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi ʻa e kovi ko eni kiate koe pea mo au. ʻOku ʻi ai e nunuʻa angahala ko e mate, nunuʻa angahala ko e kovi, pea kuo pau ke hoko mai e meʻa ko eni. Ka ko e hoko mai ʻa e faingataʻa, hoko mai ʻa e kovi, ʻoku ʻave kotoa pē ia kia Sētane, he ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi mo tō ʻa e tenga kovi ʻi māmani ʻi heʻetau moʻui. 2 Pita vahe 3 veesi 9. ʻOku ʻikai fakatuotuai ʻe he ʻEikí ki heʻene talaʻofá, ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kinautolu, ʻo ʻikai ke finangalo ke ʻauha ha tokotaha. Sai. Tuku muʻa ke tau lau ange e kiʻi foʻi konga kulokula ko ē. Ka ʻoku kātaki fuoloa kiate kitautolu, ʻo ʻikai finangalo ke ʻauha ha tokotaha. Sai. Ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtuá? Ko e finangalo nai ʻo e ʻOtuá ke ke ʻauha? ʻIkai ke u tui ki ai. Ko e tala mai ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ke finangalo ʻo e ʻOtuá ke ke ʻauha pe ke faingataʻaʻia. Pea ʻoku ʻikai ko ia pē. Tohi ko ʻIsikeli vahe 33 veesi 11. Lea kiate kinautolu ʻo pehē ʻe Sihova ko e ʻOtuá, hangē kuo u moʻui, ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he mate ʻa e angahala, ka ʻi he tafoki ʻa e angahala mei hono hala ke ne moʻui. Tafoki mai, tafoki mai mei hoʻomou hala kovi, he ko e hā te mou fie mate ai, ʻe fale ʻo ʻIsileli. Fakatonga ange lau e veesi ko eni. Ko e ʻOtuá eni. Lea kiate kinautolu ʻo pehē ʻe Sihova ko e ʻOtuá, hangē kuo u moʻui, ʻoku ʻikai te u fiemālie ʻi he mate ʻa e angahala. ʻIkai ke fiefia, pea ʻoku ʻikai ke loto ki ai, pea ʻoku ʻikai ko e finangalo ia ʻo e ʻOtuá ke mate faʻahinga e tangata, ka ke tau tafoki kotoa pē ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ka ko e palopalema pē houʻeiki fanongo he houa ko eni, ko e palopalema he ko koe mo au ʻoku maʻusia ʻi he tau ko eni e vahaʻa ʻo e ʻOtuá pea mo e tēvolo. Ko e tau ko eni neongo pē kuo ʻosi ikunaʻi ʻe he ʻOtuá ʻe Sīsū ʻa māmani, ka ko e tau ko eni ʻoku kei hokohoko atu pē. Pea ko e tau ko eni ʻoku ʻikai ke fai ia ʻi he fale lotu, ʻi he piliki mo e maama pea mo e ī. ʻOku ʻikai ke fai e tau. Ko e tau ko eni ʻoku fai ia ʻi heʻeta moʻui, ʻi he ʻaho kotoa pē. Feinga e tēvolo ke ne hanga ʻo keina kitaua. Pea ko e palopalema ia, he ko e tau ko eni ka ko kitaua ia ʻoku maʻusia ʻi he tau ko eni. Talanoa leva e tohi ʻa Fakahā ki he meʻa. Neongo ai e hoko e ngaahi faingataʻa ko eni, ka ko e pōpoaki fakafiefia houʻeiki fanongo he pō ko eni. Neongo ai e ngaahi faingataʻa kotoa ko eni, ka ʻi ai e ʻaho ʻe hanga ai ʻe he ʻOtuá ʻo fakangata ai ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa ko eni fakataha ai pea mo e tēvolo. Fakahā vahe 12 veesi 12, ko ia ke fiefia e ngaahi langi mo kinautolu ʻoku nofo ʻi ai, ʻe malaʻia e kakai ʻoku nofo ʻi he māmani mo e tahi. He kuo ʻalu hifo e tēvolo kiate kinautolu ʻoku ʻita lahi, koeʻuhi ʻoku ne sio ʻoku toe siʻi pē ʻa hono taimi. ʻE houʻeiki fanongo, kimuʻa ke tau lave ko ia ke hoko atu e lau e veesi ki hono fakaʻauha ʻo Sētane, fakatokangaʻi ange, he ʻikai ke ʻalu e taimi ia ʻi māmani pea ʻalu ke toe siʻisiʻi ange e faingataʻa. Ko e hā nai hono ʻuhinga? He ʻoku tala fakatonu mai he folofola, koeʻuhi ʻoku ʻilo ʻe Sētane ʻoku hā? Sio ki he lau e veesi. ʻOku toe siʻi pē ʻa hono taimi. Sai. Kapau ke ʻilo ʻoku toe siʻi ho taimi ke ke fai ai ha ngāue, te ke toe mohe? Ē? Nautolu ko ia ʻoku ako, teuteu ki he sivi. Kapau ke ʻilo ʻoku toe siʻi e taimi pea fai e sivi, te ke toe mohe? ʻI homau taimi ʻa mautolu naʻe lahi pē mau mohe, ē? Ka ʻoku totonu ke ʻoua ʻe pehē, ē? Ko ʻete ʻilo ʻoku toe siʻi e taimi, ka ʻoku te fiemaʻu ke fakakakato e ngāue, he ʻikai te te toe maʻu ha nonga mo ha fiemālie, he te te feinga ke fai ʻaki hoto lelei taha ke ʻosi e ngāue. ʻOku pehē tofu pē pea mo Sētane. Kuo ne ʻilo ʻoku toe siʻi hono taimi, kuo vave pē ke toe foki mai e ʻEiki. Pea ko ʻene feinga ia ʻi hono lelei taha ke ʻomi e faingataʻa lahi taha ki he faʻahinga e tangata, ke fakatupu ai ha fifili ʻi heʻenau moʻui, pea ke nau tafoki ai pea mei he ʻOtua. ʻIo, ʻe ʻalu ʻa māmani ke toe lahi ange ʻa e faingataʻa, koeʻuhi pē he ʻilo he tēvolo ʻoku toe siʻi pē ʻa hono taimi. ʻIo, leʻo pea faʻa vakai, koeʻuhi ko homou fili ko e tēvolo ʻoku ne ʻalu fano ʻo hangē ha laione ngungulu, ʻo ne kumi pe ko hai te ne faʻa puku hake ia. ʻE houʻeiki fanongo he pō ko eni, ko e meʻa pē kitautolu fiemaʻu ke tau hanga ʻo fai heʻetau moʻui, ke tau fakatokangaʻi kitautolu, he ʻoku ʻalu holo ʻa Sētane ʻo hangē ha laione ngungulu. Pea ʻoku ou tala atu kiate kimoutolu he pō ko eni, ʻoua naʻa ke pehē ʻe nonga, pea fiemālie ʻa Sētane ʻi hoʻo foki atu he pō ni, ʻi heʻene ʻilo ʻoku malangaʻi e kaveinga ko eni, ko ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e kovi. Te ne feinga ke fakatupu ha fifili ʻi hoʻo moʻui, ʻi hoʻo foki atu he pō ko eni. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē fanongo mai he televīsone ki he polokalama ko eni. Ke ʻoua naʻa faifai ange kuo ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e fili pe ko e tēvolo ʻi hoʻo moʻui. Ka ko e ongoongo fakafiefia, houʻeiki fanongo he pō ko eni. Neongo ai naʻe ʻi ai e kalevale, ka naʻe ʻi ai pē pea mo e toetuʻu. Ne hifo ai ʻa Sīsū ʻo pekia ʻi Kalevale. Feinga ai ʻa Sētane ke fakangata e palani ʻo e fakamoʻui ʻi he founga kehekehe. Ka naʻe kavekave aʻu pē hotau Fakamoʻui ke ne lava ai ʻo fakahoko e palani ʻo e fakamoʻui, ke ne pekia ai ʻi he kolosi fakalava ko eni, kae lava ai ke ʻi ai e ʻaho ke ne fakangata ai ʻa e faingataʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he māmani ko eni, kae ʻumaʻā ai ʻa Sētane. ʻA ia naʻa ne fakangata ia, hifo hono ʻAlo tofu pē taha ʻo pekia, kae lava ai ke ke moʻui. Hepelū vahe 2 veesi 14, koeʻuhi ʻe fakaʻauha ʻe ia ʻi he mate, ʻa ia naʻe ʻaʻana, ʻa e mālohi ʻo e mate, ko e tēvolo. ʻIo, ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e tēvolo, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻo faingataʻaʻia ai e faʻahinga ʻo e tangata ʻi he ngaahi ʻaho ni. Houʻeiki fanongo he pō ko eni, ko e ongoongo fakafiefia, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe ngata ai eni, pea ʻe fakangata ia ʻe he ʻOtua. ʻIo, ʻIsikeli vahe 28 veesi 16, pea te u fakaʻauha koe, ʻa koe ko e selūpe, ko Sētane ia. Ko ia te u ʻomi ai e afi mei ho uhouhonga ʻo koe. Pea te u fakaʻauha koe, te u liliu koe ko e efuefu ʻi he funga ʻo māmani. ʻIo, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fakaʻauha ai ʻe he ʻOtua, ʻo ngata ai ʻa Sētane pea ʻikai toe ʻi ai ha kovi mo ha faingataʻa ʻi he māmani ko eni. ʻE hoko kotoa eni ʻi he ʻaho ko ia ʻe toe foki mai e ʻOtua. ʻIo, foki mai ko ia e ʻOtua, ʻa Sīsū, pea mo e kolo māʻoniʻoni, pea mei he langi, pea mo e kau māʻoniʻoni. ʻAho ko eni, te ne fakangata ai ʻa Sētane. Pea ko e ngata ia ʻa Sētane he māmani ko eni. Pea heʻikai toe ʻi ai ha faingataʻa, heʻikai toe ʻi ai ha puke, heʻikai toe ʻi ai ha mate, heʻikai toe ʻi ai ha ongosia, heʻikai toe ʻi ai ha sunami, heʻikai toe ʻi ai ha mofuike, heʻikai toe ʻi ai ha faingataʻa fakaenatula. He ko hono ʻuhinga, kuo fakangata ʻe he ʻOtua ʻa Sētane, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomi e ngaahi faingataʻa kotoa pē ki he māmani ko eni. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie kiate koe. Ko ia kotoa pē ʻoku foaki ʻe he Tamai kiate au, ʻe te u maʻu ia. Pea ko ia ʻoku ne haʻu kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te u siʻaki ia. Ko e fakaafeʻi ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he houa ko eni. Neongo ai pē te tau fehangahangai pea mo e ngaahi ʻahiʻahi vela ʻa e tēvolo ʻi heʻetau moʻui, ka ko e fakaafeʻi, houʻeiki fanongo he pō ko eni, haʻu ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te ne ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie kiate koe. ʻIo, ko e nonga mo e fiemālie ko eni, ko e nonga pē ia hono maʻu ʻa e ʻOtua. Ka ko e tauʻatāina moʻoni ʻo hao mei he ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui ko eni, ʻe toki hoko pē ia he ʻaho ko ē ʻe foki mai e ʻEiki, pea mo e ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteuʻi, ʻo tau nofo ai he ʻapi ko eni ʻo lauʻiʻitāniti. Fakatauange pē polokalama ko eni he pō ko eni, naʻe lava ke fai ha vahevahe mo ha tokoni kiate koe ʻi he fifili he taimi ʻoku hoko mai ai e faingataʻa ki hoʻo moʻui. Fakatauange hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kātoa kitautolu he pō ko eni, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he televīsone, ke alasi ʻe he ʻEiki ʻa hoʻomou moʻui, pea hoko atu ʻa hono Laumālie ʻo ʻoatu e mālohi kiate koe ke ke loto toʻa ʻi he taimi ʻoku ke fehangahangai ai mo e ngaahi ʻahiʻahi vela mo e faingataʻa kuo ʻoatu ʻe he tēvolo ki hoʻo moʻui. Fakatokangaʻi ange, manatuʻi ʻa e veesi ko eni. ʻOku toe siʻi pē ʻa e taimi ʻo e tēvolo ʻi māmani. Pea koeʻuhi ko ʻene toe siʻi, ʻe ʻalu ange ʻa ʻene ngāue ke toe lahi ange hono ʻomi ʻa e faingataʻa kiate koe mo au. ʻĒmeni. Fakaafeʻi e kau hiva ke nau hanga ʻo ʻomi ʻa e pōpoaki hiva hoko ʻi he houa ko eni. Mālō ʻaupito. ʻetau fakaʻosi he pō ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo atu e fakakaukau ko eni. Pea kapau naʻe ngalo ʻiate koe ʻa e ngaahi veesi folofola mo e malanga he pō ko eni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u hanga ʻo fakamāʻopoʻopo atu ʻaki ʻa e sētesi ko eni. ʻE ʻi ai pē taimi ʻe niʻihi hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ai ʻa e faingataʻa ke hoko mai ki heʻetau moʻui, ʻi he ʻuhinga ʻoku misiteli ia ki heʻetau moʻui. Mahalo pē ke ʻahiʻahiʻi kitautolu ke toe mālohi ange ʻa ʻetau tui, ʻetau ʻofa, mo ʻetau faitotonu. Ka ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke finangalo ia ke ke faingataʻaʻia pe te ke mate ʻo tukuhāusia. ʻOku kehekehe pē ʻa ʻene fakaʻatā ha meʻa ke hoko mo ʻene loto mo e finangalo ke hoko ʻa e meʻa ko ia kiate koe. Fakatauange ʻEiki ʻo fai tāpuekina kātoa kitautolu pea mo e malanga ʻo e pō ko eni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ʻi he lava ke mau talanoa ki he kaveinga pelepelengesi ko ē. Fakamolemoleʻi kimautolu ʻEiki kapau kuo hala ʻa e fakamatala pea mo e fakaʻuhinga, ka ko ia pē ʻoku tohi ʻi hoʻo folofola. Meʻa pē ʻoku mau kole he houa ko eni ʻEiki, mau ʻilo ʻoku ʻalu ʻa ʻemau moʻui pea mo e maama ko eni ke toe lahi ange ʻa e ngaahi faingataʻa, he ʻoku ʻilo ʻe he tēvolo ʻoku toe siʻi pē ʻa hono taimi. Meʻa pē ʻoku mau kole ʻEiki, ki ho Laumālie ke nofoʻia kimautolu, tokoniʻi kimautolu, fakamālohiʻi kimautolu, pea ʻomi ha kātaki ʻoku lahi, ke lava ai ke mau kātekina e ngaahi faingataʻa kotoa pē kuo teuaki ʻe he tēvolo maʻa ʻemau moʻui. Fai tāpuekina kimautolu he pō ko eni, ʻamanaki ke mau tutuku, toe ʻomi moʻui kimautolu ki ʻapongipongi na ke hoko atu ʻemau fanongoa e polokalama Talafungani pea mei loto hēvani. ʻOku ou kole e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.